D acu-t winna, Tanina? Asigna. Tanemmirt. Kila, arwaḥ. D acu-t wagi? Iṭij. Iṭij. Aru-d iṭij. Tanemmirt. Wagi dagi ta, xmas akka. Tanemmirt. Wis tlata. D acu-t wis tlata? D acu-t qbel? Ageffur, tanemmirt. Aru-d ageffur. Yella yilem. A, g, g. Ageffur. D acu d ilem? Attaya, attaya tawwurt daxel. A, g, g, e. Akkenni. Ageffur. Tanemmirt. Acu-t wis rebɛa? Anwi i d-inin akken ɛeqleɣ wis rebɛa d acu-t? Acu-t akkenni win akka? Ah. Eh, wis xemsa. Amek isem-is s teqbaylit? Yanis. Tirmi. C'est ça, parce que c'est un truc comme ça. Acu-t? Aha, iya. C'était quoi le mot déjà ? Tirmegt, tanemmirt. Mais il y a deux. Yella wayeḍ, yella sin, tanemmirt. Wis xemsa? Moi, je veux le faire. Tettmeslay s teqbaylit. Wis xemsa, d acu-t? D ageffur, neɣ d aḍu, neɣ d iṭij? Ah, Yanis? Adfel. Ad? Adfel. Adfel. Iyya, aru-d adfel. Adfel. A, a. Ar tazwara d a. Akkenni. Adfel. Tanemmirt. Acu dagi ad yili da, a? Twaliḍ dagi? Ah. Mačči d N. Ad, da, adfel. Dagi inawen i d-xedmeɣ. Ah, aha. Amek ara t-id-nexdem? Wis setta, ɣer taggara, Massi? Aḍu. Aḍu, tanemmirt a Massi. Ya, aru-d aḍu. Yeshel? Aha. Aru tira tameqqrant, aru tira tameqqrant. Mecṭuḥ tira-inek, aru tira tameqqrant. Aru mecṭuḥ tameqqrant. Akkenni, ah. Aḍu. Tanemmirt a Massi.